Bonjour et bienvenue dans l'émission qui parcourt le temps musical et vous révèle le secret des tubes. Il est temps aujourd'hui de réparer une injustice. Hit Story ne s'était pas encore intéressé à cette grande artiste qu'est Alanis Morissette. Et pour cela, j'ai choisi l'un de ses plus grands tubes, Hand in My Pocket, sorti au milieu des années 90. La chanteuse pop-rock canadienne a été plus précoce dans le domaine musical puisqu'elle a écrit sa première chanson à l'âge de 9 ans. À 17 et 18 ans, elle sort 2 premiers albums, au succès variable, qui ne seront distribués qu'au Canada. Cela lui met le pied à l'étrier et au printemps 1995, Alanis Morissette signe chez Maverick Records, le label créé par Madonna. C'est la même année que la chanteuse âgée de 21 ans sort son premier album international, Jagged Little Pill. Personne ne s'attend à ce que les ventes dépassent les 250 000 exemplaires quand un DJ d'une station de radio de Los Angeles passe le titre You Utano en boucle. Les auditeurs craquent à leur tour et le clip tourne en rotation lourde sur MTV. L'album qui avait débuté à la 118e place du Billboard grimpe rapidement jusqu'au sommet. Hand in My Pocket est le deuxième single extrait de cet album à succès. Et l'on peut dire que ce titre a contribué à ce qu'il se vende à plusieurs dizaines de millions d'exemplaires dans le monde, loin de l'objectif initial donc. La chanson a été composée et écrite par Alanis et par Glenn Ballard, par ailleurs producteur de l'album. Hand in My Pocket a le mérite de présenter, par son texte en particulier, l'univers d'Alanis Morissette, à savoir celui d'une fille plutôt zen, ou tendant vers la zen attitude, qui ne comprend pas vraiment le monde pressé et stressé qui l'entoure. Dans ce morceau, elle raconte sa recherche d'équilibre de vie et son espoir de voir ses efforts se concrétiser enfin. Je suis fatigué, mais je travaille. Et à quoi tout ceci m'amène-t-il ? On retrouve dans Hand in My Pocket les influences de la pensée hippie et de l'univers beatnik si cher à Alanis Morissette et que l'on retrouvera par la suite dans beaucoup de ses chansons.